Un total di 20 poeta a dedica nan amor pa Aruba den un poema den Poeta di Patria. Igual tin poder y fortuna, pero di paden ta pober, solitario y sin ilusion. Un bunita evento cu a ser teni den Fort Zoutman, na unda cu scenario a yena cu e poemanan dedica na nos dushi isla Aruba. Mi ta cargabo den un humilde curazon, ta mas cu un privilegio pa forma cu bo comunion. Mi ta cargabo den un humilde curazon, ta mas cu un privilegio pa forma cu bo comunion. Masha pabien na tur e ganadonan y masha danki na cada un di e 20 participantenan pa asina declama nan amor patrio. Cultura, bo tin cu bibe y cu bo participacion bo ta engrandece. Ganador absoluto di Un Poeta pa Patria 2024 su 21 edicion ta Kibal Gianfranco.